Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na. Tau ntev ntev no yog tsis tau thaij video, tsis tau tso peb video li os cov phooj ywg sawv daws. Twb yuav tau li plaub tsib lub hlis no na. Hnub no coj peb sawv daws los saib tsheb thiab. Ob peb hnub no ces kuj yog thawj qhua thiab. Thawj qhua thiab ces tsis tau tso video los tsis tau thaij video rau peb sawv daws tau saib lawm na, ntev tshaj plaws li lawm. Hnub no kuv los qhia hais tias hnub no tsheb los txog peb lub, muab ntxuav tag nrho lawm na, tshiab tshaj plaws. Nyob tim no tos peb cov kwv tij Hmoob los sab Amelikas, sab Fab Kis, Canada, Australia tib si na, tos cov kwv tij Hmoob tsis nyob Nplog teb yam nkaus. Leej twg los txog Nplog teb no tsis muaj tsheb siv, tsis tau muaj tsheb thawj ne ces txhob ua siab deb na. Peb cov txiv tub, peb npaum li kas nej zoo na cov phooj ywg sawv daws, ces nws cov txiv cov kwv cov tij sawv daws na, es kuv coj peb los pais saib peb cov tsheb nyob rau sab tim no na. Peb pais saib na. Lub ntawm no yog lub ces ka puk, ces ka puk na. Tsom no ces nej saib nej paub lawm. Tsheb tshiab tas zog xwb na cov phooj ywg sawv daws. Leej twg los txog Nplog teb tsis tau muaj tsheb siv no ces txhob hnov qab kuv los yuav lias thuam na, peb cov txiv tub peb mam li coj nej mus toj ncig raws li nej lub siab nyiam, nej lub siab ntshaw no ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Tshiab tshiab xwb na, xauv lawm, tsis tau qhib. Sab hauv ces yeej tshiab tshiab xwb na cov phooj ywg sawv daws. Leej twg los tsis tau muaj tsheb siv ces txhob hnov qab na. Kuv los pab txiv tub mam li coj nej pais na. Sab pem no, lub no yog lub auto na, automatic, automatic. Tsheb zoo nkauj tshaj plaws li. Tshiab xwb, nyuam qhuav ntxuav tag nrho. Pas tag. Tsheb li tshiab xwb. Xauv thiab lub no. Tsom peb sawv daws tau saib tsheb tshiab tshaj plaws. Saib sab pem taub hau mus rau sab nram pob tw, sab no na. Sab plaws. Tshiab tiag tiag na. Lub no ces nyuam qhuav yuav tsis ntev lub no. Tshiab xwb. Tsis tau xav, tshiab tshaj plaws kiag. Cov phooj ywg sawv daws, nyuam qhuav thawj qhua los txog ces muab tu tas li no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Sab tom no na, ib yam nkaus. Lub 11 hlis no xwb na, lub 12 hlis ces cov tsheb no muaj neeg coos tag lawm. Lub 12 hlis mus rau lub 1 hlis ntawd ces neeg coos tas na. Tshuav lub 11 hlis no thiaj tsis tau muaj neeg coos ntau xwb, tseem muaj lub vaj thiab. Cov tsheb me ces kuj vaj, tseem vaj thiab na, pais tawm pais hauj lwm thiab tseem vaj thiab. Cov phooj ywg sawv daws na, txawm li no peb sawv daws tau saib na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no ces kuj yog ib hnub kuj tsis tshua tshav ntuj thiab kuj tsis ntxoov ntxoo thiab, sov tas zog thiab. Tab sis nyob rau lub sij hawm no nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Laus no ces yog lub caij ntuj qhua lawm na, ntuj qhua kuj tsis los nag, kuj ho txog lub caij yuav txog tsiab peb caug no ces lawv txog tsiab peb caug no ces kuj no lawm na. Lub ntuj kuj yog tsis sov li lub sij hawm thaum ob hlis peb hlis ntawd lawm. Lub sij hawm no ces tab tom xis nyob, pw koj tsis rau es los yeej pw tau na. Ob hnub no nyob rau hauv nroog Vees Cas no. Li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws.